chairman, hakhe tre jero ani regional committee ni ani takhuk rok, hakhe phayung rok, ani thana uphayung jotono ani khakchangma yaphaiye kok the the ni sanai. Kok le bisi le kwrwi. Phoro chwng ba samung tamung bo kwrwi kho ba chwng le udaron sara le kwrwi. Phiya bai keha khuithai lai din khe kok salaimo twi selai din, twi selai din khe prochar khe ekmatro chini prochar madhyam khe abo se. Tini je sobamo pho chwng sodosyo collection khelainai. Abo hiye soba manlaimse, chwng ro jono soba kheni khauya. Hwnkhe chini kormi rokno rithungye, jate bo je tini phainai rok, jate saiye jan jani songothon khemai thokhe kokno chi mala lainai. Ang thang to hinangya, nau joto mane khe se ang tongmanai. Aboni karono jotono baha. Chwrai phondi, hubra phondi, siro chwng chini rajani dabi adai khetman karon se chwng biskang 23 o pho ma sok thailaino. Chini sudu dabi le tma Greater Tripura Land, Greater Tripura Land ba khe tma nini ro Tripura o chwng juda kheye rajyo gothon khenai abo hinse. Boro o chwng beaini pho sanya, bini main dikhe chwng pho mayo hiya, abo khe sanya bisi. Abono chwng joto chungnai, ro sasnwi kol maimo bai, obo nini nok maimo bai le khatung le wnglaiya, nok le nwng ang tongkhe se nok le tongnai, nwng ang kwrwi khang thangkhe broni nok mainai no, mai pho tma khe nai no. Akhe chwng kwrwi khang thangkhe jara BJP khe tongnai rok, Jono Morcha rok, borok pho tongmaya. Swkang pho, ni kok pho ma sanai ha, asi songo nini ro danga wnglai thang pho wngkha, borok pho borok bai pale thang tongmaya le. Chwng bai pass ma khai le. Chini loge se ma khai le yo. Tao pho jodi kuno babe ogoton wngkha hwnkhe, tao pho borok bai pale khai maya. Chwng bai pass ma khai nai. Abono joto wngkha tei nangnai se. Obo bo tini oro chwng boding khiye, nini gram gram o pho thunglaiye, salainai nangnai, kok ba hwnlainai nangnai, raja tma sai, raja tma nai, bini loge maruk khe mo tma wngmi, abo jotono wngkha chwng nailai di. Chwng ekmatro ma, wngkha ma chwnglaimo tma, swkang pho andolon wng sa phai ha, aboro bibinno rokom nini neta pho wng ha, nini kormi pho wng ha, baha khe tanglaiye kuno rokom Sixth Schedule sosto topsil adai khelai mai ha. Abo adai khelaimani karon chwng punno babe khe abono maisuk ya kho. Jemon nini rang, rangkhawri kho direct khe phai ya kho. Inner line permit kwrwi kho. Aboro chwng durbol wng tongo. Tobo chwng sorkarno ro ADC o le. Ang pho chwng samung tangmai amo khe ekmatro aboni karon se. Rang tongkhe se samung tangmai nai. To chwng koto bo phang sokhlai o ratino oi wa. Bom thapmai yatmami inner line permit khe maya kho chwng. Abo chini pho durbhagyo, 84 o nini chwngno Sixth Schedule riyokmo pore khe October maso khe nini Indira Gandhi kokthai khe a buri no maya tha. Aboni pai phiya chi tre wahai khalai phiya spo bai ni Rajiv Gandhi bai. Rajiv Gandhi chesta kheno mono. Bono pho kok mthwi khao ya. Otep chini durbhagyo hiya mani. Aro khe chwng Sixth Schedule bai pho nini sosason nubo pho sosason. Ta Sixth Schedule o cha tong, chini muya chanai cha tongo. Kchao phungdi muya chanai chano. Ta khrang phungdi, khrang phono muya chanai chanai. Ta chini Motha cha tongmo pho tma srok muya chanai no. Ei abo din khe ye Greater Tripura Land pho sanye chwng ro Tripura o bini bwsa bai pailaiya hiye chwng alada rajyo saimse. O mukhe Greater Tripura Land himse alada rajyo se asol kau khe. Aboro khe chwng mui ma bachanai. Rowo nini bini bwsa phaimaya. Akhe pho raja tabo bini mchu bo reserve khe khwina mano. Jate rowo bini bwsa phaimaya wngthong hiya. Abo pho chwng ha swino phailai khaio. Reserve bangte hobe hini. Chwngno phnokmo khe tma segun kaimo rao tma rao phnok te ha. Ei abo din ma rokno kha nangnai nangnai. Wngkha se nang di. Bingla tabo Baikhura bai Lukhu se school nai nagari ba bai phuk ni kcham. Lukhu school o tabo primary school ding se tongkho. Bing primary le bon lai sa hamo. Baikhura o master achuk le ma se chair kaya. Chin thing khe bu krwi. Bro achuk nai krwi. Master achuk nai se krwi. Chair le bangma. Abono se khano le nai. Ro hospital tangnai hiye mare lai phia. Hauri lai phia. Borok boi boi tang phok khe Baikhura tino tha a. Otep chini muya chanai jaga o kuno somoyo unnoti khe ni hiye chungya. Nini 30 bosor Congress po khe na ha. Srok tungni kau saye phil chana ha. Abo pai khe cha phi ha. Cha pho phil ye srok chana ha. Ta porjonto Jiten Chaudhary song siya kho je Tripura ni obosta tma wng tong muya chanai ni panda o. Ta bo siya kho. Jiten Chaudhary song le hoito thui ron thui ya na. Bang khe Bangla ni thui sonai. Phaimo pha jang se phainai. Ron phaimya. Ei abodin ma rok ta thui nini suddo kaham thui rok ya ma khe abodin rok pai tongo. Chini bo dabi no, chini je naimo no nosto khe ni rai laio. Beng to khenai. To 2-3 din skango nini potrika ri o. Nini Chandan Potrika, Chandan Potrika, potrika ya bole. Bo khe mukhupatro he o. Nini BJP ni mata suinai rok se. Nini skang pho o nini bo ni potrika tongo, borok pho borok ni dol ni potrika se. Aboni ma borok le dol phaini ba bibinno rokom khe soi soinai. Jate chini kormi rok no khabai rwma. Jara kormi sompurno babe khe chinai rok, borok le kuno din khabaiya. Jate nini gram tongnai rok, sipre pra mchi sok yama borok khe khabainai. Je supho sadi Tripura ni bo je chini mothani andolon no le keha kuno rajnitik dol pha mwthakma ya. Nini juge juge songsa phaio boni khe andolon le je nokphang tongnai se andolon ma kheyo. Narwai rok khe bo sing thang khe chwng nokphang tongnai se ma kheyo. Ang khe bobishoto kuno somoyo chini Tripura ha tawe ha hino phele pherok nai bo se somoi nanai. Nini narwai le kuno din nokphang maya. Bo to ang kauya itihas ni kau se. Nini skang pho Akbor ro Delhi o sason khe thamong kokrwi kha na. Nini Ingres rok Bharat borso 200 bosor katita sason khe ha. Khai ma tha ha. Aboni itihas tre tu bangma se. Abo sale paiye, otep chin Tripura pho. Brao narwai le ma khai nai. Abo khaiya khosni skang chwng pho kathing sile ma hiye no tobo Greater Tripura Land. Chini rowo 70% tongo ha pho. Brao le 30% se. Brok se brang bang phiyo. Brok batma bang ya hwnwi jugeni phai tongo, jugeni phai tongo. Chwng nuk sok tongma mwthangma ya le. Chini tini yak o ain kwrwi khe ba. Brao se ain khela ha, brao to sikhito. Chwng to yok guse tak se aste aste sikhito wngsa tong. Abo sikhito wng lai phimo pho tma. Keha bai keha thalai phiya le. Ei abo din thing o se chwngno philo o. Ta chini bo ei mo ya IPFT ni president si lai phi tongra ma se nai de. Nini dol ni ekta rule khelaimo, ain khelaimo. Ain khelaimo se mane lai phiya. NC Debbarma le obo nini member se bono boiskar khemaio. Othocho NC Debbarma bai se member no bohiskar khe. Khe wnglaina chini je dabi khetma sainlaina abo hiye nini gram gram pho ma haphrulainai kha kam ya phaiye ang rono pairina. Motha no ni. Joto.